Hello everyone, once again welcome back to my another video. Aji la first news to Chumukedima under Taisipi aro Sitrongsi bosti majo te jua kali old land dispute thaka te clash ulaise. Police la report hisab te jua kali 10 AM te nishina both village pra claim kura te public party pra ghor to vandalize kuri dise, matlab to bhanga bhangi kuri dise aro jui lagai dise koise. Both bosti to PWD road pra separate kura la nishina dikhi ase hoile bi, both village pra one side disputed areas ase koi kena tai khan eneka claim kuri ase. Etu karne jua kali jhamala ulaise hoile bi, police khan tate jaga te pongchi jai kena sob to rokhai dise koise. Aro kun manu bi itya tak to arrested kura nai aro casualties khan bi eku bi report hua nai. Situation to under control te ase. 6 PM pra loi kena CrPC 144 to lagai dise. Etu la matter te DC Chumu, both village la council, Tenyimia Union Dimapur aro Eastern Nagaland People Union Dimapur lote Monday la din te meeting thakibo koise. Commissioner of Police pra Taisipi aro Sitrongsi te thaka manu khan kun manu pra license arms dhuri kena ase, sob arms to usor te thaka police station te deposit kuribi koise. Nahoile to action lobo aro license bi cancel kuri dibo koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke age janai di ase. Next news to Pakistan te former Prime Minister Imran Khan la party pra Election Commissioner ki complete result to jua kali midnight te announce kuri dibi, nahoile to protest face kuribo koi kena janai dise. Tai khan itya tak bi rukhi ase koi kena janai dise aro Election Commission of Pakistan khan result to time te announce kuribole nimite constitutional role te fail hoise koi kena accuse kurise. Tai la party pra to 170 seats pra jitise. PTI pra declare kura bi mili kena tai la party pra Centre aro Punjab Khyber te tai khan government form kuribo koise. PTI pra 45 polling station te jitia la show to kurise hoile bi ROS pra unsuccessful declare kuri di kena ase koi kena claim kuri kena thaka etu apni khan ke janai di ase. Next news to Champhai district te Mizoram police pra this year January month pra loi kena tai khan pra drugs to 34.12 crore aro areca nuts to 40.60 lakhs la seize kuri dise koi kena janai dise. Next news to Wokha citizens pra Lotha civil society organizations khan ke solidarity dikhai kena government ke demand address kuribole nimite urge kurise. Wokha citizens manu khan to civil society organizations lote police point te tai khan gather kurise aro concerned authorities khan pra demand to address kuribi koi kena jua kali urge kurise. Next news to Karnataka Health Minister Dinesh pra government hospital te operation theatre te pre-wedding photo shoot kuria karne doctor ke service pra terminated kuri dise aro 38 medical students ke institute premises te reels bana karne 10 days karne punish kuribo koise. Report hisab te students khan pra to popular songs te reels khan to bishi banai kena thakise. Etu karne public pra hospital premises, lab aro operation theatre khan te reels banabole aro entertaining karne chola te objective kurise koise. Etu to authority pra bi notice na kuri kena thakise hoile bi social media te video to bishi viral ja piche te tai khan authorities khan pra bi notice ahise. Aro GIMS director pra bi jua kali hi etu janibole parise koise. Students khan pra to pre-graduation ceremony karne tai khan to etu reels khan to kurise koi kena claim kurise hoile bi tai khan pra private jaga te jai kena kuribo lage etu nishina khan to. Students khan pra hospital premises te kura pra patients khan ke inconvenience to banai dise, etu karne tai khan la upor te bi action lobole ase koi kena khobor kurise. Next news to Konyak Students Union pra population hisab te reservation system te prompt and comprehensive review kurise aro employment and service section te justice distribute kuribole nimite ensure kurise. Students body koise backward tribe te quota allocations kuri dia te unfair aro unjust thaka karne May date 7, 2019 te Chief Minister ke representation dise aro September date 30, 2022 te reminder kuri dise. 2018 to 2019 la data hisab te moi khan saise koile toh Konyak employed khan toh khali 7981 ase. Etu toh Konyak la population te saise koile toh 4% bi nahoi goise aro itya tak bi etu eku bi uthia la nadikhi goise. Counterpart communities te compare kurile employment sector te Konyak khan toh inequality gap ase. Etu nishina Konyak manu khan ke discrimination policy kuria karne Konyak la likhia puria manu aro kun eligible youth khan ase tai khan toh NPSC exam te deprive kuri ase koise. Equality la concept toh equal circumstances, time aro space te practicable thakibo lage. Demographic differences la reality ignore kuria pra khali reverse discrimination toh create kuri ase koi kena janai dise. Next news toh Railway Protection Force pra February date 8 pra date 8 tak te tai khan drives conduct kuria te choijon minors aro duijon maiki rescue kuribole parise. Report hisab te January month pra loi kena NFR pra 41 minor mota aro maiki ke rescue kurise aro choijon maiki lote duijon human trafficking arrested kuri kena ase koi kena khobor kurise. Next news toh Pan National Liberation Front of Tripura la choijon hardcore cadres toh Bangladesh camp pra aha Friday te security officials khan ke surrender kurise. Cadres khan pra tai khan surrender kuria lote arms, ammunitions lote duita Chinese rifle bi deposit kuri kena ase koi kena khobor kurise. Next news toh Special Investigation Cell of Arunachal Pradesh Police pra Changlang District te Education Department four additional government officials khan ke primary teachers aro dusra staff members ke illegal appointed kura nimite arrested kuri kena ase koi kena janai dise. Next news toh Manipur la panchjon bacha khan toh Maharashtra la school pra torture aro harassment kura karne rescue kurise aro tate ekjon bacha toh air gun injured bi hoi kena ase koise. Bacha khan toh Maharashtra te itya Manipur te conflict ula nimite free education dibo koi kena promises toh rakhi di kena loi jaise hoile bi newly admitted school la members pra torture aro harassment kurise. Etu nimite tai khan pra rescue kurise aro etu la upor te itya investigation toh kuri ase koi kena khobor kuri kena thaka etu apni khan ke janai di ase. To aji morning la news tu iman hi ase, moi khan next video te log kuribo.